Shalom nabon uvin. Thudoh khat ganei leu hen, kalungkhamna khat chu, tulai khang ho hi, khangdong ho hi ivet ahile, ei jong, mi jong ahin, thanopna kinei thei tahtah thei tapon, lunglutna, ahilou ahile goal kisem, ti diam, lungtup khat beh hi nei ding, hichepa chu molso ding ti koimacha hin gel, lunggel theina pa hi anei pei tapon. Ale, lunglutna himhim jong thil dang a hin jong akinei tahtah thei pon, thanopna tahtah jong um thei lou. Isei bang uva chu, bolnom pen chet jong chu kigel ha thei kit lou, tabang hin aumin. Ale, iga gel kit ahile chun, hiche chu thaset jeh ahi dem iti kit ding ahile la, ajingkah nilhah in la, natong dingin ikon jou kit uvin, neh le chah kihol thei kit jel uvin. Ahuti ahile chun, hichepa chu thaset jeh hilou tina ahin. Ahuti le, thaset jeh ahi talou ahile chun, ipi ati ahile, phatchomna ding, khantouna ding lampi hi, lunggel hi kinei thei talou, kinei pei talou ham? Ikisun lel jeh u ahi dem, ahilou ahile lhinglel ikisah jeh u ahi dem, ahilou le ipi jeh pentah a chu, hiche thasetna pa hi kinei ahi dem, ti chu lungkham um kasah in. Hichepa chu nagel cheh leu hen. Ale, hiche thuchang pa hi tua hi ihin seinom u chu ipi ham tile, hiche answer pa chu willpower neilou jeh ahin. Willpower kiti chu lunggel, lungput, hiche lungput pa chu detchet ahilou le hattah mihem in inei theilou teng le chun, imacha machalna ding pa hi kigel theilou, khantouna ding pa kigel theilou, lunglutna, thanopna kiti ho hi kigel theilou ahin, willpower ahat lou ahile. Ahuti ahile hiche willpower chu ipi jeh a hat lou ham iti kit ahile chun, kinepna tahtah hi mihem in akinei lou jeh dingin kagingmo in. Ahinla hichepa chu kei gel maimai ahin, hinla hilai a Khakhamim te ahung uvin, Rav te thuhil te ahung uvin, ipi hung sei uvam ati ahile, hitabanga mihem khat willpower neilou, ahilou ahile thanopna nei theilou, lunggel, lungput dihtah nei theilou pa chu athaset jeh ahipon ati chu. Ale ipi jeh a ham ati ahile, akikhop lou jeh ahi ti chu. Taona aman lou jeh ahi ti. Ale kidang tah chu taona man lou jeh, ahilou le kikhop lou jeh a chu mihem in ithanopna pa jong kibol theilou na, ilunglutna pa jong kibol pai lou. Ahilou ahile bolnomna lungchang, willpower iti ding u ham, hichepa chu kinei thei jing lou na. Hichepa chu gel ahile chun chu lungkham um tah in athusei pau chu. Ajeh chu kum 20, kum 30 Judaism akihi tan, ale jingkah nilhah in kikhom khom jingin, ale hiche kikhop jeh a chu ta chun, ka willpower pa chu akisamkaina chu ipi hoilai tah chu kisamkai ham, tipa chu doh thei in lungkham um tah ahin. Tampin atahsan lou mai thei ahin. Kikhop jeh a chu ipi, hiche kikhop le kikhop lou chun, mihem willpower apupoi, iti mai thei u ahin. Hinla tua hi tunia hi, hiche kikhop le kikhop lou pa hin mihem ichan in willpower asuhat e tipa chu ihin proof diu hin tin, lungset tah in ngailhah peh uvin lang. Hichepa chu ken Khakhamim te thulhutna dungjui a chu proof kahung peh a, hiche jal a chu taona kikhop ti diam, ahilou le taona mongmong, numei hihen lang pasal hijongle. Ijou khat le numei te chu tulai khang a hin Israel ham kahepoi, Judaism a hin numei te chu kikhop khelkhel angai tapoi ti loi a kilah kha aum uvin. Ahinla Khakhamim ten eiseipeh dan uva chun numei te chu kikhop lou ding ti akisei khapon, mo a nikhat a chun thumvei chu kikhop da hen lang, khatvei beh chu kikhom teitei hen ti chu ahin. Ahuti le chun kikhop lou ding, inang ni khop thei chu la nanop ahile. Ale hiche kikhopna pa chun ipi thilpha eibolpeh u ham, iti pa chu ihin hetthemna ding uva chun, amasapen in taona kiti tefillah, eihon tefillah iti pa u hi, hoilai a kona hung kiladoh a, ipi thakhel dinga hung kibol ham ti pa chu hetphot angaiyin. Ale, hichepa chu ihetna ding uva chun, themkhat ga nungche leu hen. Masang lai chun first temple lai a chun, ipi ana ti ham ti ahile, taona ho hi, kikhopna ho hi ana umpon, ana bol u chu, pumgo thilto ana to uva, mi khat achonset ham, ahilou ahile, kipa golnop anei jeh a, Hashem koma thangvahna agabol got ham, hiche dinga chu pumgo kilhaina ato ji ahin. Hiche pumgo thilto pa chu ato ahile chun, athilse bolpa, achonset bolpa jong chu kingaidam thei, ahilou ahile, kipana lam kilhaina ahi a, hijongle hichepa chu Hashem in asanpeh thei ti ahin. Hiche chu nikho dang, nidang lai khanga first temple khang lai a chu, hitia chu min, Hashem toh amaho kikah a hi aguijopna pa, akiguijopna pau chu pumgo thilto kilhaina ho chu ana hi in. Ahinla tulai khanga hin hichepa chu ibol thei tapouvin. Ahile tun ga nung vet kit leu hen, jouse bang uva chun, pumgo thilto pa chu first temple lai a chun ato ahi in, ahinla first temple chu ahung kisuhset phat a, Babylon ten ahin suhset uva chun, hilai a chun galut a i um tauvin, kaimang in i um tauvin, ahile hiche kaimang a i um lai uva chun, Anshei Knesset Gedolah te hi ahung kiphut toh uvin, eiho sei ding hile Inpi ti di dan hin tin. Inpi ahung kiphut doh uvin, Israel nam sunga chun. Amaho chu Anshei Knesset Gedolah tin akiminvo uvin, hilai a ana lamkai chu koi ham tia ahile, Ezra HaSofer le Nehemiah kiti pa hi ana hi lhon in, amateni hin akihouto uvin, a Inpi te toh akihouto uvin, hilai hin pumgo thilto la ito thei tapouvin, huti jeh in tua konin hiche pumgo thilto pa hi kamjoh a seilhah tho dingin sem ta hitiuve, tia hi kinoptona anei uva, Siddur ho toh a kama sei thei ta, taona man thei ta, ti langa hi pumgo thilto pa joh chu ahin khel lamdang u ahin. Ahile thudoh khat ga dong ding hita leu hen. I ati ahile thil kiti atahtah a, asa nachoi a, abong ham, akelcha ham, avacha ham, achangchang ham nachoi a, naga kithoina toh chun, naga kilhaina toh chun, tua nakama nakilhaina pa chu iti kibah thei mong mong a, Hashem in hiche chu apompi thei ham, ti pa chu question sangtah adoh thei ahin. Ajeh chu example ga pe ding hita leu hen. Mi khat chun me hun loupi chu, ahilou ahile, pahcha khat lampi a amu tai. Lampi a amu dan pa chu hoi asa behseh jing tan. In alhun a chun ajinu koma chun, tuni ka gavana a chun pahcha hoitah khat, ajem jong ahoi ahoi, asan dup thim ahoi dan. Hiche chu kan mu chu, ahoi dan kahin mu chu, ka kama kasei pa hi, kahin pe dan in neisanpeh jing in, ti tale, ajinu chu akipah beh dem? Hithei lou ahin, ahilou ahile, me hun loupi chu, tunia ka me hun, ka lunggel a ka hun, ahilou le ka kama hin, me tui tahtah ka kama hin hun in katin, hiche pa chu ka kama kasei chai le, ava dan in, ane dan in neigelpeh jing in, tui hih jongle, ti leu hen koimacha va thei lou ding ahin, koimacha lunglhai thei lou ding ahin, iti kama isei man meimei a chu. Ahuti ahile chun, iti dan a Hashem chun, eiho in ikam uva, thil tahtah pa thalheng a ikam uva, ipeh pa u joh chu, jong chu, ti diam. Hiche pa jing jong chu, eisanpeh thei u ham, ti pa chu ahi na question chu na. Ahile, akikhetna, ahilou le akibahna, hiche pumgo thilto toh akibahna chu ipi ham ti chu ve leu hen, pumgo thilto kilhaina pa chu ipi dinga kibol ham ati ahile, isei bang uva chun, Hashem toh mi khat kikah a chamna ham, ahilou le akikah a adaltan ham pa chu suhlhahna dinga chu kibol ji ahin. Ahile hiche lai khanga chun iga lungvet leu hen, mi khat bang chun chonset abol kha ta ahile chun, sa bong ham, kel ham hi ahin kai hita chu. Hiche pa chu ama dinga manlu tah khat ahi kit ngai chu. Free a hilou ding, manlu asah khat pa chu, sum ijat anei lou ahile, sum ijat ham khat a choh ding tina hi chu. Hiche pa chu ahin choh dingin, temple a hi ahin kai ding ta. Ahin kai jou phat le hin, alu chunga hi akhut angap a, achonsetna chu, hiche bong chunga chu akoilhah ji ahin. Hiche phat le chun, bong chu Kohen ten ahin tha ding u. Hiche teng, hiche ho jouse chu abona, hiche chonset ana bol kha pa chun, bong kitha dan ho jouse chu abona, abul a kona achai gei hi, ama mitmu tah a kithat ji ahi e, ati chu. Hiche teng le chun, alunggel a chun ipi gel ji ham ati ahile, e, kate, kei chonset jeh a hiche mona neilou khat, gancha khat hin, thina atu jing ham, tia hi, kisihna lunggel hung peng thei a, hiche jal a chu hung kisem pha ji ahi e, ti hi chu. Ahile, hiche pumgo thilto agatu tah jeh a chu ipi lunggel ahin nei tam ati le, number 1 a chun kisem phatna ahin nei thei in, number 2 a chun Hashem le ama kikah a adaltan ti diam, ahilou le kilungnop mona ti taute, eipao a het thei dinga, mihem kampao a het thei dinga chun. Akilungnop mo tona hon jong chu, hiche pumgo thilto atu jeh a chun akichai tan, ahile hiche hung kichai jal a chun, hiche mihem pa chonset ana bol kha pa dinga jong chun, lungna vahna ahin nei tan. Alung ahung na vah tan, akipah tan, tua pat a hi ima kisem phat ding hita ti. lunggel pa hi kicheh tah in ahin nei thei tan, hin man. Tua kon a hin hinkho ahi ding bang tah in mang tang kati. Thilse kabol bol hi theilou ding ahi, tia hi kigel hahna, lunggel, lungna vahna ti diham. Khat hi a, anina a chu kigel hahna lampi hoi lama kei jeh a bong ho, kel ho in, thina tutu thei tapouvinte tia hi kisem phatna ahin nei u ham. Ahilou ahile, Hashem toh ama kikah a kingailutna, mihem kampau a kingailutna anei theina ding u ham. Hiche ho jouse chu pumgo thilto agatu jal a chu, hiche lampi ho jouse, aphalam pang ho jouse chu ahin kinei thei ding ahi, ti hi chu. Hiche ho jouse chu tulai khanga pumgo thilto akitu talou vang a chun, taona, kikhopna ihin man jal a chun, Hashem toh ikikah uva, aguipa jong chu, ti diham, ikigamlhatna pau jong chu, kikinai a, ahilou le kikingailu cheh a, aban le, ithilse bolna pa jong ikiphondoh jal a chu, ei jong aban a ilungna vah ta, ilungmong ta. Ilungmong, mihem kiti hi ahung lungmong teng le hin dam thei ahin. Ei chu lungkham kham jing hoi thina toh kin, thi vah ahin. Mihem lunggel ahung kipa ahile hin damsot ahin, kidam thei ahin. A chu lunggel, lampi ahi ding bang tah a, ahilou hinkho ahi ding bang tah a, manna thei ding dan lampi ho jouse chu, hiche achonset ho aphondoh, achonset ho aphondoh jal a chu mi kiletsah bang hitale, kate kachonsetna hi tabang kabolna, keipi hi, perfect kakihisah vangin, chamkim kakihisah vangin, kachamkim poi ti pa chu ahung kihetdoh a, hiche jal a chu kineosahna ho lunggel ahin nei thei a, ahi ding bang tah a balance ti diham ahinkho a, aphalou le aphapa chu balance ahin pehtoh thei a, aban le ama le ama, tahsa lam a, tate lhagao lam hihen lang, tahsa lam hijongle damtheina ahin kimu thei ding ahin taona aman jal a chun. Hiche pa chu ahin. Ale, ivet ahile chun, pumgo thilto in aboldoh, atup le adoi pa chu, a meaning pa toh chun, taona in atup le adoi pa, a meaning pa chu hung kibang ta ahi jeh a chu, Hashem in, hiche kilhaina pumgo thilto, kitoh pa chu tulai khang kitoh thei ta hijongle, taona kikhopna ibol jal a chun, mihem in, hiche, tua hiche pumgo thilto kilhaina toh kitoh tabang a chu atup le adoi kibang ahi jeh a chu, hiche pa chu Hashem in eisanpeh thei u ahi e, ti pa chu, hung seidoh hon tin, ale hilai kona ijildoh chu ipi ham iti ahile, taona, kikhopna, kiti ho hi, Judaism hita ta, Christian hita ta, hou ibol mana, Pathen vahchoina dinga kikhom ahipon, kitao ahipon, ipi jeh a itao u ham iti ahile, eima lhagao le tahsa damtheina ding, lungmon le kipana kimu theina ding, chutah le hinkho man, amanlutna pa chu kimudoh theina ding, lampi adih lam pa joh chu kilhen theina ding, tina ahin. Hotele taona iman ahile chun, mihem phatchomna, mihem lunggel, ahilou alungput pa chu kinepna anei thei ahin. Maban a machal theina lampi kinepna, Hashem a kinepna ahin nei thei ding. Hiche kinepna, mihem in kinepna, mihem kiti hi kinepna a kihing ahin. Kinepna inei lou ahile hinman kinei lou ahin. Hinla kinepna pa chu ol ol a, athem athem a, anikho anikho a, nahung kikhop, nahung kikhop jal a chu, nakinepna pa chu hung kihap be, hung kihap be, hung kihap be ding. Hichea chu kinepna sangtah nahung nei teng le chun Hashem a sonna nahung nei ding. Hashem a sonna nahung nei teng le chun na willpower pa chu, hiche pa chu hung ol ol a, hung machal a, hiche pa chu nahung nei thei ding ahin. Hiche teng le chun, ijo langa, abul langa ina sei pa u, hiche lungtup, molso lungtup khat beh kisemdoh ding, ahilou ahile thanopna nei theina lou, thanopna neilou ti ho jouse adamdoi chu isei bang uva chun, taona man, ahilou le kikhop ding ti hi ahung hitan ahi. Ale, hichea kona chun question idoh thei kit u chu ipi ham tia ahile, tuni kum, tuni chan kakikhom in, imacha phatchomna kanei naipoi, nathusei chu dihjep kasapoi iti thotho mai thei u ahin. Ajeh chu ihetsa bang uva, jingkah nilhah kikhomte jong khu ivet ahile, koimacha khu lungtup nei, ahilou ahile, lungna vah tah a hing, ahilou ahile, kipah tah a hing jong hi aum dehpon mo a khenkhat khat khu, akikhop popo vang uva chun, imacha hinkho a machalna ding jong aboldoh dih kit pouvin ahile, ahutia le isei pau chu adihlou dan in apot kit tan. Hinla hiche pa chu ihin seichen kit u hintin. Ale, a question chu hitin seileu hen. Ipi jeh a mihem kum 20, kum 30 kahepoi, taona kimang ta a, kikhom ta a, ijou a isei dan uva chun la, hiche kakikhop jal a chun will power kanei thei ding, kinepna kanei thei ding, kalungthim na vah ding, katahsa dam thei ding, kalhagao dam thei ding, iti uvin ahuti ahile, ipi jeh a kei kalungthim kipah theilou, ipi dinga thanopna kanei thei dih nailou, ipi jeh a lungtup khat beh kakisemdoh thei nailou ham, ti pa chu inei thotho ding ahin. Ajeh chu ipi ham ti, ajeh answer chu ipi ham ti ahile, ajeh chu eihon ikikhop vang uvin, taona iman vang uvin, eiho a dingin ikikhop khah naipouvin ahi ti chu ahin. Ikikhop vang uva chun Hashem in eiho taona pa chu apoimo dan in agel atamin. Ahilou ahile, a inkote dinga kikhom tampi aumin. Ajeh chu ihet thei u chu ipi ham ti ahile, intina mu thei chu. Ahung lunghang thim le, ajipa u chu ahung lunghang thim le, nakikhoppi da tave tao. Hibanga chu nasei sei diu le, nakikhoppi da leng koi da ding ham, ti pouvin isei uvin ale, ihet diu chu, hichepa chu neo lai a jong school kai ho, ithasit thim phat le, inute ham ipaten eijep phat le chun ipi kisei ji ham tile, school u toh nakikai da pi nave tao, ti pouvin ihou ji uvin. Ahile mi dinga kai dan dan a, mi dinga thilpha bol dan dan in ikigel ji uvin. Hichepa tabang lungput inei laise uva chu, itaonau pa chun tha aneilou ahin. Ipi jeh a ham hilchen leu hen. Nidang lai khang a chun, temple a jong, jing a jong chun, kilhaina abol uvin, pumgo thilto atuh jing uvin. Ale hiche pumgo thilto atuh u khat chu ipi ham ti ahile, jingkah le khatvei, nilhah le khatvei atuh ji uvin. Ale jingkah a kituh pa chun, ipi vetsah ham ti ahile, mihem ho, Am Israel te, ti taute, sese in, jan sung sese a chonset abol ho u chu, ngaidamna dinga chu jingkah le khatvei kithoina, ahiloule kilhaina kibol ahin. Aban le nilhah lang le khatvei kibol kit in, hichepa chu ipi jeh ham ti ahile, Am Israel ten sun sung sese a chonset abol ho u chu ngaidam achan thei kitna ding uva chun jan le hin kithoina abol kit u. Hiti chun niseh le hiche chu che che jing ahin. Ahile chun Am Israel te chu chonse le jong leu Hashem in angaidam dam jing ding u tina ahi chu. Ti dan chu a limit um bang hitale, 100 bang chu a limit hitale, 100 chu lhung thei mong mong lou diu tina ahi chu. Ajeh chu achonset, hung chonset uva ahile ajingkah le angaidam u le kichai ta. Ahilou a sun kah a chonset uva le nilhah le khat kithoina bol kit u le kichai kit ta chu la, hutia le chun niseh a chu angaidam nau pa chu kingaidam, achonsetna pa chu kingaidam dam jing hi chu. Ahutia le chun 100 chu pha thei mong mong lou diu tina ahi chu. Ahutia ahile, iti dan a temple chu, first temple ho, second temple ho chun, i ati ahile, Am Israel te chonset jeh a chu se thei thotho ham le, ti pa chu question ga kidong kit leu hen. Isei bang uva chu, Am Israel te chonset jeh a chun, first temple hihen lang, second temple hijongle, ani tah a chu achonset jeh uva kisuse ahi, ti ahin. Ale tua isei dungjui uva chun la, kilhaina, ajingkah a nilhah thema abol jeh uva chun, achonsetna jouse u chu ani, ani in akingaidam thotho e, kiti kit jel ahin. Ale, akikal, akitat to dan in aum tan. Achonsetnau angaidam ahile chun, temple chu chonsetna a se lou, chonset jeh a se hilou di dol ahin. Ahinla, achonsetnau angaidam lou hile vang chu, temple chu aset a le chun kahethem e. Chu achonsetnau angaidam lou jeh ahi e. Ahinla, isei banga chu kipumgo thilto chu achonset u ngaidamna di hi chu la. Ahutia le angaidam lou tina ahin. Iti dan a angaidam lou? Hiche pa chu themkhat ga seisao be leu hen. Pa khat Yitzchak lekhabu a chu ipi ti kijih ham ati ahile, Leng David toh Saul lengpa thusim ahung kisei in. Ahin podoh in. Ale, songkul a alhaina ahin, Leng David i songkul a alhaina ana kiselna ahin, Saul in ahung dellut in, hichun Saul chu eimu ta e tina, lai songkul a chun eimu in ahile, Leng David jong hin Saul kom a chu, nahin that nom leng kahin that thei ding nahi, ti hetsahna a chun, asangkhol ti lam apon mong chu achep tan tai, kiti chu. Hiche ache tan a kon a chun, Leng David chun, pon kiti chunga hin, pon kiti hin Leng David hi asulum thei tapoi, kiti chu. Saul lengpa sangkhol mong aga at tanpi jeh a chun, pon ho hin tha anei tapouvin, Leng David hi tilumna, ti diam, hiche pon thana. Pon chun atha chu ipi ham ti ahile, mi dap isah phat le pon isel le, hiche jal a chu lum kisa ahin, sa kisa thei ahin. Ahinla Leng David chu pon ijat asilsah vang uva chun lum asa thei tapoi ti chu. Ahinla hiche apon silsah jat chu midang asilsah kit uva ahile ati ul pot kit jing. Ahivang Leng David koma asilsah kit phat leu chun lum thei mong mong talou chu ama chu. Ahile iti dan a Leng David chun hiche pon a kona chu alumna pa chu akimu thei talou ham iti ahile chu asei bang uva chu Saul lengpa sangkhol mong chu ana at tan jeh ahi ti chu. Ahile question adohna chu ipi asei ham ti ahile, ahile Saul chu that le hoi nasah joh ham, ahilou ahile apon mong at tan chu hoi jo ham ati chu. Atha sanga apon mong at tan chu hoi jo chu la, mi khat hinkho lah sanga apon mong a chu ipi jong asetna, atan chu ipi setna um ham ti chu. Ahinla aseina a chun ipi ti sei ham ti ahile pa khat it's khat chun, hilai a apon mong at chu pon dang meimei ahipon, talit among at tan ahi e ti chu. Hiche Hashem in thupeh eipeh nauva chu, napon uvin, sangkhol pon hon, ningli nei jouse a chu talit, chichit kiti ham, khailhah ding kiti ahin. Hiche a chichit mong chu at tan ahi ti chu. Hiche at tan jeh a chun, chichit chun mong li anei ding ahin, ahile mong li lah a chu mong thum bou um ta. Ahile chu chun chichit chun tha anei talou tina ahi chu. Hiche tha anei talou jeh a chu Leng Saul chun, chichit akigel gel jing vang a chu a mitzvah pa, athupeh pa chu ana suhbulhit lou lou jing hita chu le David, Leng David jeh a chu ana suhbulhit lou hi jing hita. Hiche jeh a chu thil mi khat in mitzvah bolna dinga talit akiah pa chu Leng David in aga suhset peh, atha aga lah peh ahi tah jeh a chu Hashem jong lunghang a, huti ahile ken jong semna dol a chu pon hin atha chu ipi ham iti ahile mi asuhlum ji ahin, hiche a mi suhlumna thei tha pa chu nang a kona kalah peh ding nahi tai. Ipi jeh ham itile nangin kathupeh ho simmona musitna nanei jeh in, atha nalah peh jeh in, ken jong kathilsem ho chunga nang a dinga atha kalah peh ding ahi tai, tia hi pon in mi asuhlum theina tha pa chu alah peh ahi tai ti chu. Hichea kona chu ahin hilchen a, temple thu jong chu, kilhaina thu jong chu. Mi hilai khang a chun first temple ho lah a chun, ahile ahung chonse tauvin ahile, achonse adeidei abol tauvin, akhonunga ipi gel uvem itile, hiche kibol jongle, pon gu thilto kichoi le, ei kingaidam kit tah tia gelnepna lungthim ahin neiu hita chu. Pon gu thilto pa chu kipe nante tia hi pon gu thilto pa chu amaho chonsetna jouse pa chu lainatna nei thei talou, gelnepna, musitna. Hiche pon gu thilto in mi asudam thei, ahilou le mi chonsetna, suhdam theina tha anei e ti pa chu, hiche pa chu kilepna a pang hita chu. Kilepna aman tah jeh uva chun, hiche athahatna, pon gu thilto athahatna pa chu, simmona musitna anei tah jeh uva chu, Hashem in jong, hiche pon gu thilto in mi suhdam theina, mi chonset suhtheng theina tha pa chu alah peh ahi tai ti chu, asimmo jeh uva chu, jalou tah a abol tah jeh uva chu, alah peh ahi tai ti chu. Hiche nikho a kona chun pon gu thilto ijat atu vang uva chun tha anei tapoi ti chu, pon gu thilto chun tha anei tapoi ti chu, mi thoidam theina tha anei tapoi ti pa chu, hijeh a chu achonsetnau pa chu kalcheh, kalcheh, kalcheh a, pon gu thilto ijat atu jing vang uva chu achonsetnau pa chu kalcheh, kalcheh a, hiche jal a chu temple setlou ahi ti hi chu. Hiche pa chu tun eiho topic a lut leu hen. Hiche pon gu thilto chu tulai khang a, kam a, taona a, kilhaina a pa kisei ahi tan. Ahile, i taona pa ho, ei kisanpeh louna jeh ho u ham, ahilou ahile, tua isei bang uva kikhelna thei a, tha eipeh thei louna jeh u chu ipi jeh ham tia ahile, eiho in i simmo jeh u, i musit jeh u. Hiche, i lunggel uva chun, hilai pon gu thilto kitoh te ho lunggel tabang chu i keng tauvin tina ahin ti chu. Chonset bol jong leng taona kimang le, Pathen in ei ngaidam kit na ta, Pathen in mi jouse ngaidam theina, mi khutuna theina tha anei na chu mi ta hi, taona pa chu kilepna a na man a, na chonset na deidei na bol a, akhonung le taona in kithoidam nante ti pa lunggel musit tah a, na nei tah jeh a chu, taona ijat vei i man jing vang uva chun, ataona pa hin tha anei talou ahi ti chu. Hiche jeh a chu mihem in kikhel lamdang na theina tha pa hi i taona man uva kona hi pengdoh theilou ahi ti pa chu, ahilou ahile ijat sei bang uva mi dinga kikhom dan a i kigel laise a chu taona chu simmona kipe ahin, musitna na peh tabang ahin, hinla i bol diu chu, i semphatna diu chu ipi ham tia ahile, tuni nikho a kona taona i man teng ule, eima nop nop phat le kikhop ding, tao ding hilou. Eima i damthim, i damlou thim ho a hi kichaisah jing ding hilou. I het ding u chu, taona kaman hi kei phatchomna ding a kaman ahi, keima kicharging na ding, ti ding ham, ahilou le keima lunggel suhthengna ding, ahilou le keima lunggel navahna ding, ahilou le keima lunggel kipana ding, Hashem toh kakikah uva kakinaina thei ding u, kei a dinga poimo ahin, koimacha dang dingin apoimo poi, ti pa chu i hetchet ding u ahi, ti pa chu, hichu tunia i seinom in tin, hiche taona kikhopna ho hi regular tah a i hin kikhop thei uva, jana neitah a apoimo dan pa chu i hin nei thei uva, thi le thi, dam le dam, kikhop teitei ding, ka kikhop lou ahile, an jong ka neh lou ding, tia hi first priority hi taona in pe thei leu hen, jatah in bol thei leu hen, i taona jouse u chu thon lou a ei kisanpeh jing ding u ahi e, ti pa chu i ga kivailhahna nom u ahi e, toda raba.